Sale, vale. Esto sí. Se quedó la roca, güey. Se quedó. ¿Para qué me haces regresarlo, güey? ¿Ya ves? Espérame. No, ya no la vas a sacar, güey. Tienes que ponerle escalados. Ponle pelo. Entonces, ¿lo Mételo repetimos? todo, güey. Sí, tienes idiotas. Si quieres nada más el cambio de broca. ¿Sí? Ponle la otra y Ujú. luego la vuelves a cambiar. Ya no lo regresas. Ahí está, todo ya. Ahí está. Entonces, esto no va a ocupar ni tuerca ni rondana, Javier. No se va a hacer Nada más es para que sí. Mételo ahí mismo para que vea como que estás metiendo un... Sí, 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 de hecho lo que
La tirada, no nada más que se vea. ¿Y ya? Prácticamente, porque si no, no sale.